Ofo alofa ma faatalofa atu Samoa i lau faafofoga maua ma lau faasausauga i lenei vaega o le afiafi i le toe amatalia ai foi o le tautua faaauau a lau Blue TV ia po o lau Moana TV i lenei vaega o le afiafi aemaise o le tatou polokalame faaauau pea o le tautai ae ma le manuia, tautai ae ma le malo faiva o si o tatou atunuu i lenei foi afiafi o le aso 26 o le masina o Iulai 2022. Faatalofa ma faafeiloai, faatulima ma ofo alofa atu lo outou paia ma lo outou mamalu, aemaise o Samoa i lona lavaloa ma lona maliolasi, po o fea lava le atunuu, o fea foi le territory, o fea foi ia le atuvasa, aemaise foi o le ulufanua ma iufanua o lo o e mafuta mai ai i lenei vaega o le afiafi, ma e maua mai foi lou leo. Faatalofa atu ma faafeiloai atu ma ofo alofa atu, malo fai o le faiva. Manatu sa outou gagau le vao ma faaae le tai. E gata foi lea o galuega e tua i ai le lotoifale o aiga, aua foi le limalimaina e tuavae ma tualima i ai tiute faalotoifale. Ia e le gata foi lea o galuega faaofisa, galuega a le Malo, galuega tetele, pisinisi laiti, o pisinisi tumaoti, galuega i luga o le vasa, galuega i luga o le laueleele, aemaise foi o galuega i luga o le ea. O fea lava galuega o lo o e tiu faamatalaoa, faafetai le agalelei o le Atua, ia ua iu ae faiva o lenei aso o lo o manuia mea uma i lona agalelei. Tou auauna foi lenei o Asiata Falemalu, ia Vaoliko lea foi ua see mai luga o le polokalame. Ia, aua foi le logologo puialiiina ma fai se tatou ori o lenei aso. Mea foi o lo o tutupu, sa tutupu, ia o le a tutupu ma o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Niu Sila nei. Faatalofa faapitoa ia matou i Niu Sila, aemaise lava foi si a matou territory i Aukilagi. Talu ai ona o tatou polokalame, o lea tatou te faaaogaina ia luga o upega tafailagi ma auala faa-global. Ioe, tama foi ia e le fitoitonu lava na o tatou i Aukilani, Niu Sila, ia ae o lo o mafai ona faafofoga mai ai le toatele i fafo atu, pei o Amerika, le atu Europa, le atu Asia, Peretania, ia Middle East, faasolosolo ai i atu motu o le Pasefika, sau agai i Aferika, so o se vaega lava o lenei kelope, e mafai lava ona e maua mai le taimi lenei. Pau lava le mea e te faia, afai foi o na e le o maua e nisi o ou aiga i nisi atu motu mamao atu, tago e meli i ai ma send i ai, fai like le page o le tatou Blue TV. E i ai foi le isi tagata e tele lava ina tele mai au tala i tatou polokalame, ae te le i alu lava e like le tatou page a lau Blue TV ma le Blue Wave. Ia ona e maua lava lea o faailoilo po o notifications so o se taimi e alu atu ai ia le tatou faasalalauga. Le gata foi lea o le tatou YouTube channel, subscribe to tatou YouTube channel. A faapea e te manao foi aua ne i tiga tele ou mata i le au fai komeni ma le au fai talalusi, luga o le YouTube e te evaeva mai ai, o ka magapi e kau le manino tele le au fai komeni. Faatalofa ma ofo alofa atu. Malo le folau, e a mai lenei aso, aso lona lua lenei o lenei vaiaso. Lona uiga aso gafua ananafi, aso lua la lenei. O lea faatoa amata le vaiaso. Ae aua foi ne i naunau tele i au polokalame o le weekend ma e talatalanoa i au polokalame o le weekend, a o lenei faatoa amata le vaiaso. Faatalofa atu. Outou uma lava o lo o epa faavaasavili o aau loloa, ia, ma tuta faatai o aau mamao i lo outou sa i luga o le tatou polokalame lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu, ofo alofa atu ia te oe lea e te maimoa mai ia i lenei vaega o le afiafi. Tatou polokalame, ia, manatua foi o le tatou aso lua lava ia. Le aso lea tele e maua ai le tatou fesootaiga ma amata ai a tatou fesootaiga i Samoa mai a tatou Minisita o le Malo, aemaise foi le Afioga i le Taitaifono. Pei la o le aso lua, aso lulu, aso tofi. O aso lava na e maua ai tatou fesootaiga. E i ai lava fesuiaiga, ia ae tele lava ina fesuisuiai mai lava le o tama taaalo lava, ae tele lava ina fesuisuiai mai i gale pei e fesuisuiai mai tulaga. O le se taimi foi o le afiafi nei i le tatou polokalame, ona tatou faatalanoa laia o i latou o lo o fesoasoani e limalima ma organize le faamoemoe a le Pati o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le latou corporate dinner. Manatua le faamoemoe lea o le faamoemoe o le Pati mai malaga mai Samoa, ia o lo o i ai la i latou o lo o lima taumatau i ai le tulaga o le faapolokalameina, maua foi la le tou malamalamaaga lautele taimi ia ona faatalanoaina lea i luga o le tatou polokalame. Ia pe a toai taunuu mai nei i le tatou ofisa. Ae mo lenei lava taimi ma le tatou faatalofa ma le faatulima, ma outou uma lea ua papale mai luga o le polokalame. Malo lava le galulue. Like, love and share. Share le tatou polokalame. Faifai malie lou sa i luga o le alatele. O lea la sole matua maseesee matou i Aukilani. Ova le timu. Ioe, lago a timuga ia matou. Ou te iloa foi o le, ou te le i siakia atu le tau fafo atu o Aukilani. Ia ae tau lagona i tino le tulaga foi lena o lo o i ai ona o le vaitaimi malulu, faifai malie lou sa. E oti le saoasaoa o le tula, o le tulafono faaauro lena o le tagata ave taavale. Aua e te naunau tele e te faamili taavale ma tau test ia, ia taofi fou o lou sa ma pau fou o lou sa. Ia, a o le maseesee e le iloa e le tama gasipela ni pau fou ma ni taofi fou. Poto lava le tautai, ae sese lana antuiama, uiga na o na upu. Ioe, e popoto uma tautai, ia ae le iloa lava le sasi. I le tele o taimi, a o le tuutuualalo ma le tatalogo ma se fau, faifai malie, taunuu ai i lalo o le uati, aua te popole, e mafai ona toe faavevela le kuka a tina pe a faapea o la ua vili mai. Ope mai loa lau sau o lea la a toe maalili meaai. Malo le galulue. Ia, a paia o Samoa, na ou faatini o tausala. Pe au i ai, pe le au i ai, e leai se vave na te toe gafataulimaina pe toe suia se i o tou mamalu na Samoa. Ia, fusi ia le fau o Malo i lenei afiafi i le tatou polokalame. Faatalofa faapitoa i tatou sponsors ma tatou kamupani lagolagosua. Tatou Pacific Family, Pasifika Family Health Group, ia le tatou auaunaga faale-soifua maloloina i na i Pamiua faapea foi la Weymouth. Ia, tautuana soutui i nei taimi o le malulu ma puipuiga, aemaise foi o le siakiina o lou soifua maloloina. Aua o lenei soifuaga, e malie ia. Ta te talanoa talanoa ma kalikalie i se mea, ae uma aega va i nai aso ae e maua se tala, sole, si kama o, a, si teine o, o le se toeaina foi lele o, aua, a, faapena, ua fai i lagi le folauga. Ia ae, ma, ae, ae, ae maua aega, ia ua le up to date le siakiga o le faiga o ou siaki. Si tamai, a, si tamai vaega laitiiti lava, ae ono tupu ai ni faaletonu. O le fautuaga lena a Asiata ma le polokalame i vaega o le afiafi. Ia, e pei lava ona ou tau fai atu i le nofo o le Malo aemaise foi o le maliu ai o si ou tuafafine, lea e folimalagi atu ai i Samoa. Ia, o le ituaiga ata tonu lava lea. Pei foi o le mea na maliu mai ai ia le ua toe taua le suafa o le afioga i le Sui Minisita foi o le afioga ia Vaele Paiaaua. Ia, o molimau uma lava na tatou faalogologo ma outou faafofoga, e le i i ai ni mai foi ia, te i lava. Ia atonu e fai ma toe siaki, vaai lau fomai. O le fautuaga lelei lena e tuuina atu, aua e te faatuutuu i lou malosi. Leaga o tatou e tau tele ina alu i le tama lena, ae e o le tino nei o le tino o le taita. Ia ua lelei alii, ioe, Jaguar. Aua e i ai tagata e faapena, oi, o le tino lenei o le tino ua puipuia e le Atua. Oi, ia o le tau la o e puipui oe ae le puipuia le isi tagata. Fai atu ai foi. Tele ina saunoa si a matou faafeagaiga, o isi faaiuga e te faia, e te faia ma le poto. E fai mai le poto, e te tau faa, e le te tau le tulitulia ai lou faaleagaga e fai ai le isi faaiuga. A, ioe, e, o le isi faaiuga e faaaoga le wisdom. Ioe, e le faapea o la ua vaivai le pau o le taavale e fai atu le tina o le aiga, afe e sue se pamu e pae mai, o lo o saogalemu i aao o Ieova. E, alu e afe e pamu le pau o le taavale o lena e vaivai. Faapena, e mate foi le faatuatua pe a le ogatasi ma tatou galuega. Ia, o nai fagufagu a le tatou polokalame, tuu atu i ou tafa, aua e i ai lava le isi tagata, e o le ola le fautuaina ia. E sao lau tala? E i ai le isi tagata o le manaia ia e lelei lelei lava mea uma, ae avatu loa le mea lea o le fautuaga, tee loa. Ai, aua na mea o fai atu ai, fai o gale la sau i luma lou, ioe, lou manava ae tiai i tua lou fatafata. Fai ma e alu, ia a tau 5 atu minute savali e te faalogo atu i le sela. A la e fai atu ai, te iloa ua tatau ona e alu e siaki lou, ae fai mai, ah, e vai mo le malosi o le lioga. Ia ua lelei alii Kiona. Ae faapena le soifuaga nei. E tatau ona fai ma fai au siaki, siaki. E ese lava lau faalogo, ese mea la e tutupu i totonu e te le iloa. Ae ave oe e siaki, ia ona tau mai lea i le fomai, e auala mai i le latou atamai ma tomai ua faaauupega ai latou e le Atua ma masini foi ua faaaogaina, fesoasoani ai i lo latou tomai, siaki lelei pe o lo o maualuga le koko, Pe moomia le mikimiki o sina lole ua i lalo le suka. Ioe, pe ua tatau ona inuinu nai fualaau ia ua lavea oe i le gugu. Fatu faapena uma lava ma nai vaega faapena. Ia, ae o fautuaga mo oe ma au. A lelei, fai. A leai, pule lava oe ia i lou soifuaga. Lena, a o le tatou amataga o le polokalame, e faatalofa ma ofo alofa atu ai o outou uma lava. Na o le tatou atu ai tatou faasalalauga faapisinisi, a foi mai, fai sina tatou faasoa e uiga i le vaega lea foi ua toe mano mai Samoa. O lea foi na tau sue se avanoa i totonu, a lea foi ua maua avanoa i totonu o le Palemene, a lea foi ua toe manao e toe kiki le isi i fafo. Tatou faasoa ai, ia ma faatalitali ai le isi tatou faatalanoaga pe a mavae tatou faasalalauga faapisinisi nei. Afai e te moomia oloa mai Samoa ma nisi o atumotu o le Pasefika e pei o Fiti ma Toga, e na o le tasi lava le maketi e te moomia, le Tasi Market. Tasi Market, e le gata i fua o faatoaga, e maua foi i'a, fee ma isi meataumafa mai le moana. E pei ona ou fai atu, e te maua uma oloa mai atumotu o le Pasefika. O le talo lea e te silasila mai ai, numera tasi lea o lo o sapalai mai le atunuu o Fiti. Tatou talo Niue foi ia i aso ia. Maua foi le umala mai Toga. E le gata i lea, mo i latou e fiafia i le tatou tama o le fai, e te maua uma lava i le Tasi Market. Ae faafefea tulaga o faalavelave? E sao lelei, e maua tatou pusa pisupo, tuaiga lelei lava lea o le pama. E le gata foi lea, maua pusa moa i so o se tuaiga sizes. Faapea foi la tatou pusa siusiu pipi. Pante mai ngā pusa siusiu ngā faamolemole. Faafetai. Tama ia mo faalavelave le gata foi lea o pusa peepee i le Tasi Market. E maua foi ipu mo faalavelave in bulk i le Tasi Market. Ia lena Samoa, a maea la ona fai uma lau faatau i nei le auaunaga a le Tasi Market, aua ne i e tuumuli, ae alofa i nai o tatou aiga i Samoa o lea e feagai ma le Koviti. E i ai foi le latou auaunaga ua taua o le MoneyGram, e lafo ai tupe mo aiga i Samoa e le gata o nisi o atumotu o le Pasefika. E tasi lava le nofoaga e te faia ai tulaga uma nei, le Tasi Market, faleoloa i Massey Road i West Auckland, ae le gata i lea o Papakura i South Auckland. Can you be my wife? Hi, my name is Sora and I am from South Auckland, Manukau. I attended Auckland Girls Grammar and now I am here at OCA. My dream is to help Pacific Islanders build affordable homes. I came across OCA on Facebook and I saw that it was more hands-on. Now I'm here, gained a lot of knowledge, gained experience on tools. Something I was amazed about was the floor plan. Once you build and then you look back at the plan makes sense. So there's something I learned from OCA was how to read plans. Toe faatalofa atu i le toe taliu mai ai o le polokalame lenei vaega o le afiafi o le tautai ae. Faatalofa atu i nisi o i latou le faatoa pale mai luga o le polokalame. Pei ona ou fai atu, e foi mai loa i le tatou malologa, fai sina tatou faasoa. O le a fai sina tatou faasoa e tusa ai o le tala foi lea ua manu mai Samoa i le tulaga foi lea o lea ua toe apili ai e le sui tamaitai mai le itumalo o le Alataua. Ia, le afioga foi i le Suafa, ia e le tau faailoaina leaga e tasi lea tapaau e tausi foi i lo matou nonofo. Ia, susuga i le Samoeleoi le afioga ia Aliimalemanu Alofa Ituau. O lea la ua toe manu mai sona finagalo, ua ia finagalo ai na te toe luiina le faaiuga lea na faia e le Malo, oi e le, sorry, e le court po o le faamasinoga, lea na afua ai ona saofaga, e le gata ona saofaga ia, ia faapea foi le sui mai Aleipata Itupa i Lalo, afioga ia Faagasealii. Ia e manatua foi lea na faivaese ai Lopepe ina ua toe faaopoopo ai ma toe activate ai e le faamasinoga le isi vaega o i lalo o le Tulafono lea na teuteu ma le Faavae o Faiga Palota, e tatau ai ona i ai ma le isi tasi la, ina ia sui tulaga ai i le nofoa foi lea, lea sa malolo ai le tamaitai lea na tulai mai ai ia le afioga ia Eau Tima Leavai mai le itumalo foi o Falealupo. Na ona toe fai, pei la ona i ai le tatou silasila mai i le ata lea o le a tuuina atu i luma, e faafaigofie ai ona e tau matau mai i le vaega lea. Ia, o tatou mafua ona avatu le vaega lea, aemaise foi o nai tama ma tina e le update latou i luga o le vave o le social media, aemaise foi o tulaga i tala otooto mai Samoa. O le tulaga o le toatolu la lea, lea na maea ona finagalo i le iuga o le faamasinoga, okay, ua tatau la ona activate, lea la na sao mai ai le afioga i le suafa ia Aliimalemanu Alofa Ituau Faagasialii, aemaise foi la o le afioga ia Leota Toomata Nora, le sui tamaitai i lalo o le Vaega Faaupufai a le FAST. Peitai, o lea la na faapea uma la o le a gata ai i i ma folau loa i lagima, ioe, pei lava o upu e masani ai le aufailauga ma le autulatoa, tatou folau loa i lagi manuia ma lagi e mama le alofa o le Atua, aua ua tausaga lelei o fai mai le mumuga veve lea o le kogi atu, kogi mai, kogi atu, kogi mai. Ioe. Te lagona ai ua pito sili ona tele taimi o sui o sui o le Maota po o le Palemene, ai ua tele atu o latou taimi e spend i o i le faamasinoga nai lo taimi e spend i o latou tiute. O moni lava na. Aleleua, faamasinoga, faamasinoga. Ia ua ao atu nei, toeitiiti aso atoa o nofonofo i le faamasinoga, ia i le tau vailiiliina o nai cases aua foi le fitaituga o le Ofisa o Faamasinoga. O le mea la lea ua toe manu mai Samoa, lea la ua sao i totonu, 10% ia ma le avanoa lea, lea e talitonu le Faamasinoga e tatau ona toe tofia lava ma maua e se tamaitai le avanoa lea, lea sa malolo mai ai, o le nofoa lea sa malolo mai ai le sui foi lea mai Falealupo. Manatua o lea ua tulai ai le sui tama o le alii. Peitai, i lalo o le tulaga o le faavae, ia na tou te silafia faamalamalama lava foi e i latou e i ai le tomai, ae na ona faafaigofie atu, e tatau lava ona toe tofia pe toe filifilia i ai se sui tamaitai i le avanoa lea. Lea la na sao ai loa pe manumalo mai loa i ai ia le afioga i le Niutautautasi, le afioga ia Toomata, ia Leota. Peitai, o lea ua toe manao le tagata ia le afioga ia Aliimalemanu e toe apili ina ia toe aveese Leota Toomata. Ioe, ia po o Toomata Nora foi. O lea ua manao Aliimalemanu e toe apili le iuga o le faamasinoga e le o sao le faaliliuina o le vaega 44 o le faavae e le faamasinoga. Pe a faigofie lava i lona lena finagalo. Lea la ua mafua ai ona... Now, o le vaega muamua ou te fia faasoa ai aemaise foi e tatala ai so outou finagalo. O le a tonu lava le faamoemoega o le mea lea ua fai? O le a tonu le faamoemoega i tua atu o lenei mea? Ia, e tautala lava foi ma le ava, aua leaga e pei lava ona ou fai atu, i le matou nonofo faaleaganuu ma le matou fetausiai, tasi ia tapaau leaga e Aiga Sa Moeleoi, Neiafu Aiga Sa Moeleoi e tausi Asiata i Satupaitea. Peitai, tatou faasoa ma tatala, e le faapea foi o le a tu ai i le ataata o le laau ma tulaga faapena, e tautala lava ma le ava. A o luga o tatou polokalame ma faasoa, ia leaga ina ia manino le mata o le vai. O le a tonu le faamoemoega la i tua atu o le finagalo o le afioga ia Aliimalemanu? O leaga o lea ua toe tatai lou mafaufau i le tulaga foi lele i le pese lea na amata ona usu e le HRPP mai le amataga. Le pese lea na usu mai le amataga, ae le i finalize ina lelei faitauina o faiga palota po o pe le i faia foi le decision foi lea na faamoemoe ai i le afioga i le Saoalii ia Tuala. Ae lagi loa e Tuilaepa le pese lea, 10%. Mafua, faataua tina. Ia tele ia ni fuainumera o tina e latou te autovaa ma aua le avanoa i totonu o le Palemene. Manaia. E ui i sota, tulou le faafofoga mau, e ui lava foi i lo ta toe vaai atu o le 10% ua leveleve ai ma felefele ai ia tulaga uma e pei o le tala a le Aposetolo o Paulo, pe felefele ea Keriso. E ui lava la i lena vaega, Ae o tua atu o se faatofalaiga i le mataupu faapea ina ia tauasa le ala i malo o le itupa o tamaitai, po o tamaitai ina ia faatoatele lo latou fuainumera. I like that. Manaia foi la. Aia, leai sa, afai o, afai o tua na o le faatofalaiga manino ma mama, 100%. A o lea la ua tatala mai le avanoa e autovaa ma saofaga atu ai tamaitai i totonu. E le ua lava lea? E le o lava la lea e tausi ai loa le va lelei ma fiafia ai loa le loto o le isi sui tamaitai ma faapea ifo lou agaga e. Faamanu atu ia ia Ieova. Atu ai foi. Aua ua le na ua gata i le toalua na o maua lea ua sao, ae ua sao mai ma le isi ou uso a tamaitai. E fako ai foi lau tala o lea tau. O le pese lena na ou faapea ai e tatau ona pepese ai sui tamaitai. O le a le satia le maaveave le fua. Leaga e le tutusa uma finagalo o sui tamaitai ma le latou faatofalaiga. Ae ua mafua ona ou avatu faafaasoa le mataupu lea, ia te au i lau toe tilotilo atu, e le i malie ea ua tatau loa ona folau, folau. Afai foi o lotou faiva, o lotou nafa, o lotou matafaioi, o le pae ma le auli. E le ua tatau la ona auli. E le ua tatau ona auli loa. Ua lava, ua lava i i. Ia, na manaia le laualuga o le tutulu a le afioga ia Aliimalemanu, tulou lava. Lea na ou fai atu, afai foi e fai se tala a Asiata, leaga o matou faiva ia matou te polapuipui i tapaau tausi o le Alataua. Ae, ia ou te le faapea ou te fai atu e, leaga e pule Sitafune i le la o lona sa. Ua malosi foi i luma lenei mea o lau aiatatau e te alu e fai ai. Ae i ai lou manatu, e ui i sau aiatatau, e tatau lava ona laualuga lau tofa loloto, ma lau tofa manino, ma lau tofa fetalai. Ou te le avea se tofa alofa i i. E na ona ou fai atu e leai se tofa alofa i lau tilotilo, leaga a tatou talanoa i le tofa alofa, o le tala a le tusi, o le tofa e alofa e ufiufi ma faalaulelei ai mea uma. Ia te au la ia, e le o i ai la se tofa alofa i le mea lea. A o le tofa fetalai, o le uiga o lena tala, fua atu i o. Ua e sau, fua atu i o. Ioe, tilotilo ane faapea, tilotilo ane faapea, o ai e aafia? Aua ne i tatao pito tasi lau faatofalaiga pe taitai faai'a o le afa mamao. Tailo tasi lea upu taua. Leaga e le taitaia faai'a a matau o le mea latalata ta te musu e leaga o le tofa a Aiga Samoeleoi o le tofa tuutuuloloto. Ae a taitai oe faai'a o le afa mamao, ia, te silafia o le mamao, o fea le mamao i fea o le mea e te i ai. A, o lea e mau atu ai i i le afa. A o le matau o le mea e pau mai i lea o le afa o le mea o le afa loloa. Le ala la lena e ala ai ona avatu lau ia faasoa. E, ta te faanoanoa, o lou faanoanoaga. Afai foi o na e tau tulituli le amiotonu, o le fesili, o fea le kolosiga o le amiotonu o lea ua faaliliu mai e le faamasinoga e muta ai mea tau amiotonu i lalo nei ia ia? E ke fai atu. Aua a tatou tau le faaleagaga, o ai le faamasino faaleagaga? Le Atua. O ai le faamasino faaletino? Ia, a lea i le tatou faamasinoga. Pe a ua ese ai lava lau oe faamasino e, aua a tatou faamasino uma, ia e malo lava tatou ia. E malo lava le tagata ia. A o le uiga o lau faasoa i lenei vaega o le afiafi, aisea? O le fesili tele lea, aisea? O le a se mea lilo la i tua atu o lenei faiga ua toe ave? A faapea o le pese lea na pese mai ai le HRPP, faataua tina ma tamaitai. Lea na matua savavali. Manatua e le i solo keke, e le ailoga na i ai se isi atunuu o le Pasefika na solo kekee i le mananao e faataua tina ma tamaitai. Ou te le o malamalama. E i ai atunuu i fafo atu, a o le Pasefika, ou te le o manatua, na o Samoa na solo tetee. ina ia faailoa atu le faatauaina o tinā ma tamaitai i totonu o le Palemene ma Samoa. A o ai la lea ua toe faaletonu ai sia tatou amio? Fai atu ai foi. O ai la lea ua manao e toe kiki i fafo? Ia e feoloolo pe ana faapea o lea e tau fight mai, moni upu tuusao foi, e feoloolo pe ana faapea o lea e tau fight e kiki i fafo o se sui alii. Upu tuusao lava. E feoloolo pe ana faapea o lea e finau mai, kiki i fafo se sui alii. A o le kiki lea i fafo tulou pe faaleaogaina se sui tamaitai, a o lea na tauasa lo outou ala i Malo. O le a le lesona lea o le a aumai? O le a le lesona lea o le a aumai i nai tupulaga teine talavou laiti aemaise o nai tamaitai o lo o faatino lau mea e fia faasifo ia le faautugasega i le Maota o le Palemene i Tiafau? O le a le lesona lea o le a momoli mai ai? Ia o le lesona foi gali. Cheers. Anga ua le kua afu e ke vero oi fafo. Ioe, sa le faafafine. Ka cheers. Ioe. Ua langa ata vaai atu la i le fusifusi ma le sogisogi. Ah. O moi. O moi. Fai atu ai foi. Mafua na, na, pei ona fai atu foi lau tala. E leai ou te le manao a mea uma e taupito tasi se vaivaiga. Ae le mafai foi ona taumafai ta te tatao pito tasi, ae te le alu sao i le mataupu leaga e i ai le mea sao e i ai le mea sese. E i ai le mea e mafai ona e tu i le va, ae i ai la le mea e te vaai atu ai e matua tele tele le faaletonu. O le uiga lena o lau tala, taatia ia tua tua leaga o ai e penefiti i le mea lea? O le fesili. O ai e penefiti a faifai nei la ae malo pe faiaina pe toe faaleaogaina le nofoa o le afioga ia Toomata pe faaauau lava? O ai e penefiti i lea mea? Faamata a faaleaogaina e penefiti ai le tatou itumalo i le Alataua i Sisifo? Ae faamata a faaauau e penefiti ai, e lusi ai ni tatou faamanuiaga e ono maua e le Malo? Na ona tuu atu faapena, taatia atu i autafa o le tofa ma le utaga. Ia ta te musu e fai atu e i ai le tagata la e aveave taavale i tua. Ioe, leaga ua taoto faaia i le malamalama o le la. Ia mea uma lava. O le taimi foi nei, te iloa e toe lava o nai fanau foi ia tulou le faafofoga maua faatoa fananau ananafi, e le tau, e le feola loa manino le latou vaai i mea ia e tutupu. A o le fesili ma le matou augani, la sana fai i fea? La sana fai lava i fea? Pe ua suamalie ea, tulou, o outou o matou taitai, o outou o taitai o le atunuu. Ua suamalie ea lenei mea o le tou le ua ea apili, le ua ea fai, fai atu ai foi. Ia o le apili lea, taatia la nisi o apili leaga e tatau ona faaali le Tulafono ma le, ma le faamaoni ma le amiotonu. A o le vaega lea, e pei foi lele ta te tilotilo i tuga. What's the reason behind? What's the motive behind? Who is going to benefit from this? E penefiki ai le itumalo, e penefiki ai Samoa. Lusi tupe a le atunuu aua o le alu i faamasinoga ma mea uma. Lusi foi tupe a tagata aua leaga e le faia fua faamasinoga. A sau nei la, e in pe leai. Na ona fai atu faapena. Tatou atu i le tatou malologa foi mai. Faafeiloai pea lea ua toai taunuu au malo i lenei vaega o le afiafi. The reason why I love Talofa Voucher is easy. It's super easy, it's convenient, and you can basically order anything online for Samoa on your phone and really right here from my couch. It's that easy. You just go to www.pacific40.com and then you select from a variety of services that's available on Pacific 40. You can even select a shop that's close to your village. So if you're looking for a way to help your ʻāina in Samoa, this is the perfect way. Pacific 40 Talofa Voucher. For you, for me, for Samoa. Talofa lava Samoa, o auaunaga faale-soifua maloloina nei e te maua i le auaunaga a le Pasifika Family Health Group. E latou te faia tui puipui mo le Koviti ma so o se faamai. E latou te faia auaunaga lautele mo aiga. E faataunuuina foi follow-ups i so o lava se taimi. Latou te faia auaunaga lautele faa le soifua maloloina. Tulaga i gasegase o le suka, le gata foi lea o gasegase o le faaii tulou, e fesoasoani foi ina ia faaitiitia le taumafa tapaa. Latou te aaoina foi pe kiliva atu medications mo lou aiga. Latou te faia foi social service referrals, food banks, le gata i lea o le auaunaga a le MSD faapea le WINZ. 5 Waimahia Avenue i Manurewa, Weymouth, ia po o le 136 Queens Road i Panmure. A faapea e le mafai ona e afio mai, e mafai ona matou o atu i lou maota, pe te valaau le numera lenei o le 0800 332 23. Le Pasifika Family Health Group, number one. Mwah. Toe faafeiloai atu i le toe taliu mai o le polokalame i lenei vaega o le afiafi pei ona ou fai atu i le taimi o le tatou faasoa i le amataga. E i ai au malo, ia aemaise foi o i latou o lo o pale feagai ma le limalimaina ma le fatufatuina ma le tuufaatasia o le faamoemoe o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea o le a maua ai le avanoa faaauro o tatou po o matou i Aukilani. Ioe, e faamalulu atu i isi tagata ia e tau pale mamao mai. Ia, ui o lea, lea ua ma faatasi ma le tootoo, tasi o tootoo e faitau i ai le ulumoega ma le tausiga Tumua, ia po o le fetalaiga ia Vaivai ma le Malo Iopu. Ia, o le fofoga aua lo la toalua ia Lemalu ma le Mamea ma lo la fale na toese. Ioe, paia foi aua le aiga Sa Tuala, ioe, le aiga Faalagilagi, ia aua foi tootoo o Tuisavailuu ma Salelealii, ia e tua ia Maauga ma Nuuausala. Faatalofa atu i lau tofa Leulumoega po o lau fetalaiga Vaivai ma le Malo i lenei vaega o le afiafi, a o le Sui Taitai foi o le vaega lagolagosua a le FAST Komiti Faafoe i nei Aukilani, Niu Sila nei. Ia, soifua manuia i lau tofa i le Vaimalae, Siaka, faatonu foi o le o lenei leitio ua fai ma fofoga o Samoa. Ia malo le soifua maua. Malo foi le lagi e mama. Ou afe age ou te faatalofa i le atunuu, leaga fai mai upu o le atunuu, a le atoa ia ia i lou faiva, ia ona lape lea o lau lamaga. Ia lava. Paia o Samoa i ona muliauma faalupe. Ia fai mai upu e fai i gataifale o Aki ma Laukolo, e ua malie toa ua malo tau. Samoa ua uma ona tofi, e amata mai lava i le matafanua seia paia siu o le fanua. Ia faapea foi mamalu ia te oe Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, lau aulama e ta, ta ma fusifusi paia o Samoa, paia foi o le aufaigaluega totofi a le Atua o Tama Faasau o le Lagi, o lo outou tuli vaegase i le Atua i lea aso ma lea aso, ia faamanuia Samoa, matou te faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Ia. Malo, malo faafetai o lea ua e fofola foi le fala o manaia ia ma paepaeulufanua ia aua foi se matuupalapala o Samoa. Ia ua ou vaavaai atu alii e le gata o lou laei segasega i luga o le ta polokalame. A manaia alii lau ula fala alii. Pe ni fala mai a ka i tua ai niu sami lea ua ou vaai atu e sasama alii fala o lau ula. Ua silafia foi le lago o le niu. Ua le lago o le niu o le lago samasama lava. Lea ou te vaai foi masani ona e tafao atu i tua i le parataiso ona o le lago lea o le niu e fai ai le ulafala e pei ona i ai. Ioe, e moni lava. E manatua e leai se isi ata tifaga e pito sili ona talanoa ai, na o le toe foi lava i le parataiso. O la foi ua pue ai i o ia matou le Survivors foi lele lea e pue nei i le taimi nei. Ua tupe ua tau me'i mai ma o i tauaana, a lea ua me'i atu i tua i. Ioe. E feme'ia'i ia ia aga e le mafai ona me'i i se isi mea. E omai atu pei la tau pei la oo lava tou mea ia i Amerika alii ma Ausetalia le tou tou te mananao lava tou te muamua ia ae e le afaina. Ia leaga o le tu muafetelai. Malo lava foi le pale ma le tauatai ma le faatoatoa le lilo mai ava. Fiafia foi ua maua le avanoa ma lau faautaga. Ia, e a mai lou aso, ae ta te le i o i le auga o aute ma le mafuaaga, e a mai lenei aso ma. Ia, faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ui lava i le vevesi o le faamai ma le malosi o le flu ma e faafetai i le aao tausi o le Atua. Maua lava le malosi e faataunuu ai faiva ma tiute e pei ona i ai. Ia, e le gata foi i lea, ia tau mai foi le, o lea foi e manuia lau susuga i le Tofa i le Vaimalae o lo o pule le leitioa tatou. Ioe, ia o tatou lava, e fai mai le tala a le loomatua, o luma o le camera. A lelei lava i luma o le camera. Ma soso i lalo tuai. O le soso i lalo o le matatuai. Ia, malo faafetai, viia le agalelei o le Atua o lo o aualiitia mea uma i Lona alofa ma Lona agalelei. matautia foi le faamoemoe lea o le a alofaiva i ai, aemaise o lea tou te tapenapena atu. Ia, aua le faamoemoe lautogia ma le uluai taimi a le Pati a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea o le a faimalaga mai ai Malasia lau o le fo aua si o tatou atunuu i Niu Sila, ia ae amatamea i luga i Aukilani nei. Mafai ona e faailo le galu i lenei vaega o le afiafi? Faafetai ia mo le faafesili i lau tofa i le Vaimalae. Ia kae ua e manatua le tala foi lea i le Tuifiti ma aua ne i maua ula futifuti. Sa faafetai le Afioga i le Taitaifono ma Afioga foi i le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai, le Vaega Faaupufai a le FAST, le Afioga i le Palemia, ua ae le tofa o le a malaga mai. Ua ua le faapea ua maua ula ona galo ai lea o tagata lagolago o le Vaega Faaupufai. O le ala lea o le tuulaau mai o le Afioga i le Taitaifono, ia faapea foi Afioga i sui usufono ma le aumalaga o lo o sauni mai, ia omai se i tafesilafai le laau a le tamaitai. Sa faatalimaua e pei o le igoa o le tamaloa Faleasiu le ia FAST support a le lalolagi, faapea ai la a galo Afia i si ona vao. Ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, o lea ua maua tala o le a taunuu mai ia Aokuso le faamoemoe, o le a omai se i faafesagai ma le au lagolago, ia ma se i momoli le faafetai. Momoli le faafetai i le au lagolago o lo o e le gata i Niu Sila nei, o Amerika, o Ausetalia, ia ma Tutuila. Malo faafetai, faafetai ia Leulumoega. O nai vaega vaisua i ou te manao ia manino ma auiliili i le faafofoga maua a le atunuu. E i ai foi isi faapea mai, o ai ea e ona le faamoemoe lea? O le mea ea o le faamoemoe o le FAST supporters po o le faamoemoe o le pati? Ina ia manino le vaega lea. O le faamoemoe, manatua e te silafia Asiata, o le tatou aganuu ma le faa-Samoa, afai e te malaga i se mea e momoli se faafetai, afai e tou te sivasiva atu, e tatau foi ona tatou puapua mai. O le malaga lea e malaga mai le Afioga i le Taitaifono ma faapea foi nisi o Minisita ma Faipule ma le Failautusi o le Vaega Faaupufai, e omai e momoli mai le faafetai i le au lagolago a le FAST Supporter, e le gata i Niu Sila nei, ia a o fia o le lalolagi. Ia, o i nei la i Niu Sila i le galuega a le FAST Supporter i Niu Sila, o ia o latou lea e host ina le mea. O latou lea e faatinoa uma mea e pei o le mea foi lea i le lea ua outou silasila i luga na ua masalo na ua alu ticket a o na e faatau laulau e $100 i le laulau, e $1000 i lau Ia la, e $100 i le ticket, ae $1000 i le laulau mo le 10 tagata. 10 tagata. Ia manatua la a omai e momoli mai le faafetai, e tatau foi ona i ai se mea e tuu i taga e o fai mo latou oso. O lea e taoto le lua, le lafo lua i le maga foi pei ona lo tatou Vaega Faaupufai, le Vaega Faaupufai a le FAST, e fia maua, fia fai se maoka. Fia fai se maoka o, ia tai pei foi o le maoka i Pekesa o le HRPP. Fia fai se maoka o le tatou Vaega Faaupufai, le Vaega Faaupufai Samoa. Ia, o a nai seleni o le a maua e le omai e momoli mai le faafetai, ia tau ina tatou tali atu. Ina o atu e faatino ai le faamoemoe lea, ia o le ala lena ua tuu ai se mea maualuga e gata ai le mafai o le FAST supporter i nei i Aukilani, ia na pei ona faatau ai ticket ma mea uma, ia ae faamoemoe i le lagolago. Ua leva ona fia feiloai ia le FAST supporter i nei Aukilani, ia aemaise le Afioga i le Taitaifono o lea faatoa afio mai, e fai le Afioga i le Palemia ma Olo ma Leatinuu. Ia o lea ua omai fatai faalua Laauli ina. Ia le Afioga ia Laauli, ia o lea la faatoa maua le taimi o le a tafesilafai ai ma le tatou aiga, ma le aiga i nei i Aukilani. Malo faafetai, faafetai tele. Ua e taua le tulaga lea, aua ua matua e oo ia te au ia i le tamai ata lea na avatu i luga o le malae vaalele, i le afe maiga o le vaa lea na afe mai ai le Afioga i le Taitaifono. Tele o i latou sa tau fai meli mai ma fesiligia po o fea o faamautu ai. Ae faafetai ua ae le faatofalaiga. Lona uiga, o le faamoemoe mo le lausilafia e le toatele o le atunuu, o le faamoemoe a le Pati. Ia ae ona o lea e tali malo ai ia lagolagosua ma i latou o lo o tu i le foe, ia i le lagolagosuaina o le Vaega Faaupufai i Aotearoa nei aemaise Aukilani, lea la e faatalaula atu ai. Mo le toe faamaninoga e pei ona fetalai Leulumoega i le afiafi lenei, e $100 i lau ticket. Ioe, e $100 ae free le taumafataga mamafa. So o se ituaiga mea inu, tulaga uma ma faafiafiaga e matautia. Ioe, e le a toe tuu atu i luga le tatou poster lea, lena ua outou silasila mai. Ae a faapea o lau mafutaga, faataitaiga la pei o le matou aufaigaluega. A faapea o lea o le a filifili nei, aua ou te iloa e uma le ta polokalame lenei ae ioe ana e faatau se matou laulau. Ioe. Ia lona uiga la, e $1,000 ae 10 tagata e saofafai ai o lau mafutaga, ekalesia. Ia te au foi lau fetalaiga Vaivai ma le Malo. E aoga foi le nofoaga lea. Faafetai ia, o le vaega muamua ou te faafetai i le tou faatofalaiga aua ou te iloa o sa tou tuualalo na ave i ai. Ua le avea ia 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 e fai e talanoa ma le ava, a o le uiga o lau tala ia puepue maua le le uiga o ua le avea i se fale foi lele e le mafai ona o ai nisi ae le o ai nisi. E tau maua mai le uiga o lau tala, aemaise lava i latou foi e ioe, e tatou te lolotu uma, ae i ai i latou e le fiafia e o i fakalapu. Ae faafetai le tou faatofalaiga, ua ave i se maota tele e mafai ona alu le tagata e alu i le fale kalapa ma le tagata e le mafai, ae o e fiafia ai. E fai la e faalautele. Ia, faafetai mo le faafesili. Ia, aua o se tala faataitaiga o le, o le 60 tausaga lea na fai i le Maota o Samoa. E lua fale tapoleni nai fafo na faatimu ai tagata o le ofi. O lea la na tilotilo mamao ai le mafutaga i Aukilani nei, sue se fale ia ofi uma i totonu pei ona e... Lea la ua sue ai loa le fale tele lea i tai o le ESP Stadium, a, na e ofi i totonu le 1000 tagata. Ia, na foi la ua faatau e 60 laulau na ua faapea ae moa atu i luga. A faapea e manaomia laulau, ia e maua e ova atu ai i luga. A o le uiga o lau fesili, o le mea lena na tilotilo mamao ai le mafutaga, ona o lea e faaletonu le tau, ia e manaia lava le tatou o uma i totonu, ia se i tatou faalogologo ae se i aumai se faamanuia a o tatou, a le Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai i lou Samoa. Malo faafetai. O lea e matau atu i le line up mo le taimi lenei, ia e matua, ua matua mautinoa le afio mai o le Taitaifono ma le Komiti faafoe a le, a le, a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O lea e maua foi, e i ai Minisita o le Kapeneta, ia ma sui a faipule e malaga mai. O i ai se tau faaataata o le polokalame mo le faafofoga maua o le taimi lenei, ua lologo mai taliga o le mamalu o le atunuu i nai siva Samoa, pe maua ni avanoa o nai vaega faapena. O le uiga lena o le tala sa fai atu i le taimi ua sola se vaivaiga na avatu. Lea faatoa tafelilafai le laau a le tamaitai i le Vaega Faaupufai a le FAST nei Aukilani, i le, i le, lea ua faataatia le polokalame a le, a le Vaega Faaupufai. Faipule uma o le Vaega Faaupufai lea i totonu o le Vaega Faaupufai e 30, 31. Ia, o le a taumafai e tofu lava ma le Sifu Samoa a le itumalo. O le uiga o lea tala, ia, ia lelei se seleni e maua i lea po tusa ma le faamoemoe. Pei o le, o le, o le, o le polokalame lena ae le i mautu, o lea e faamoemoe i ai le, le, le Komiti Faafoe. Ia e tau faamanaia ai lea po, aua o le polokalame, ia, e tele ai ina tuu le avanoa i Samoa i le, i le aumalaga. Faatautai e latou. Faatautai latou. Na o se matou faafeiloai atu ma le omai, lafo loa i o i le aumalaga e fai le latou faafetai ma mea uma, aua leaga lea e malaga mai le Failautusi ma le Taitaifono. Malo faafetai. E taua le vaega lona uiga la mo le faafofoga maua a le toatele o le atunuu, ia, o i e i ai le upu faa-Samoa foi lele o le titi faitama. Malie lava, malie. Po o ai foi le tagata se fai mai, o tatou, e le o se moge oso, e alu siua lava foi le alu o le tagata e loto sasaa ma alofa sasaa. Ia, i lea vaega foi o le afiafi. O a nisi tulaga, o tau, o tau maua se tala faapea i le, ona malaga mai le afioga i le Tamaitai Palemia, lau tofa Leulumoega? O le taimi lenei o lo o lo o i ai lava le faamoemoe e fia auai le Tamaitai Palemia, ae ona o fonotaga o lea e fetaui tonu ma le taimi lea, a, o lea e le i mautinoa pe afio mai le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia po o le taimi lea na malaga muamua mai ai foi le lea na sau i lana malaga faale-Malo, ia sa fia feiloai le. Manaia, e mafai ua ou vaelupe o e fetalai i, leaga e i ai isi o i latou foi na e fai mai, Ia, a lea foi na malaga muamua mai le Afioga i le Tamaitai Palemia, a lea la ua tau ai lau, lau faautaga i le eseesega o le malaga faale-Malo, e mafai ona e faalautele le vaega lea. Ia, aua pei o le itu lena Asiata, mea sili lea foi ua e faamanatu mai. Ia, aua o le, o le, o le, o le manaoga lena o le Afioga i le Palemia i le taimi na malaga mai faale-Malo, o lea e sau i malaga faale-Malo. Ae i ai le taimi e malaga mai o ia o le taitai o le FAST. O le pati. Taitai o le pati. Manatua foi ia, o Fiame o le Palemia o Samoa, a o le taitai o le pati o le FAST. Tai pei foi o le mea sa i ai Tuilaepa ia. Malie. O le Palemia o Samoa, a o le taitai o le HRPP. E faapena foi la. Sa i ai la lana saunoaga o lea e taofiofi lava e le tatou aiga faatuatua i inei i Aukilani. Malie. E i ai le taimi e malaga mai lava ia e sau e momoli, malaga la lea. O le mea la lea, e le o mautinoa pe afio mai pe leai. Ia, o lea ua afio mai le afioga i le Taitaifono ma, leaga o le taimi muamua lea faatoa, o lea foi ia, e alofa foi i se Palemia o faatoa foi atu foi i Fiti ua. Ae te iloa lau tala Vaelupe le sa tele o folau Leulumoega. Tele foi o i latou o lo o fia feiloai i le soga i le laau lea le Malietoa. Malie lava. Matua toatele. E fai lau tala lea. O au o tagata ta faasoa i luga o le ta faatalatalanoaga. O au vaivai ma le Malo o se tagata ou te fiafia e faapine faamau se mea na tupu i lea taimi ma lea taimi. Ina ua tulai le suiga maiga o le faigamalo, o lou fiafiaga i le Atua, ua maua lenei avanoa ta te ola ai ma vaai o tamata i lea suiga ua tupu, ua mafai e se tagata ona fai se e suia ai le faigamalo, aua e moni lava, na tasi lava lota mafaufau toeitiiti lava o ta le iloa, e i ai nisi patia a Samoa. Ae faafetai ua i ai se isi taeao fou ua mafai ona vaai ai o tamata. O le faanaunauga la o Malo, ma loto o le tagata, ina ia maua ma sema se taimi e fia lululima ai. Ma faatalofa, e pei la o le susuga i le Laau le Malietoa mo le taimi muamua. E vaai atu lau saunoaga Asiata, ke manatua le taimi na taufatu ai le titi o le aiga o le Faatuatua Samoa i inei. Masani ona saunoa mai Laauli Samoa e le i amata le fono e pei ona i ai, ae le i fai le palota. E i ai le saunoaga a Laauli na saunoa mai i luga, o au na talia. Sa tasi le Vaega Faaupufai i inei i Aukilani, o au ou te talia. Ona ou talanoa lea ia Laauli, Laauli, o oe o le ua gafua mai Manua. O taimi uma lava matou te tilotilo atu i mauga o Samoa, matou te manatua ai oe. Ua lava ia lea tala e tau ona faapea atu ai. O le naunauga ma le agaga faafetai o le Vaega Faaupufai, o lea faatoa afio mai ia Laauli. O ia, e le toe na ma le laina i le mafuaaga o nei mea. E le toe na ma le laina. O le mea lena i le toatele o tagata, pe afio mai pe le afio mai le Palemia, o lea ua afio mai ia Afioga i le Taitaifono ia Laauli o le Malietoa. Pei ona fai atu, ia sa tatou feiloai ma le Palemia e le lava atu, a ua afio mai Laauli, ia, 100% mea uma i lou lea manatu, ma le manatu atoa o le aiga o le Faatuatua Samoa i nei, au supporter i nei i Aukilani. Malo, faafetai, faafetai Leulumoega, ona o le ta taimi. O le a lafo atu, o lea ua i luga o le ea ia le tulaga o le faasalalauga ma tulaga o le faalauiloa e mafai lava ona e toe refer i ai oe lea e te faafofoga maua. Ae o le a avatu le avanoa i le Sui Taitai o le Mafutaga a le Faatuatua, o le Komiti Faafoe lea i totonu o Niu Sila ma Aukilani nei. Ia aua e pei e mafai ona fai atu pei o le faatamā lenei o mafutaga. Ia mai le tele, ioe, faamalulu atu i nisi o te iloa foi tou te loto lelei i ai. Ia ona pei o Niu Sila ia e Aukilani, o le toaiga lea. O le toaiga. Ia lafo atu, ia ae o le tamaloa foi, o le tu mo fetalai. Fetalai Leulumoega, ia e toe faalautele ma toe faatele le loto o le supporters i latou. Ia aua leaga o le malaga a le FAST, pati a le FAST. Ia, a o Samoa foi ua fusi le fau o Malo. Ia, e te talatala aua ia le faanogamanu i lea aso. Malo faafetai. Fai ia au fai ma fofoga o le Taitaifono. Ia faapea le aulagolago o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i Aukilani nei. Ia i Tama ma o latou aiga, o aiga foi ma Tama. Faapea foi ia Tumua ma Pule ma Ituau ma Alataua. Fai ai lou leo e fai ma fofoga taumolimoli matou te valaau faaaloalo atu ai. Tatou aiga lagolago uma i Aukilani nei, ia e manaomia lo tatou lagolago faatasi. Lea ua maua le avanoa e afio mai ai le Afioga i le Taitaifono ma Minisita o le Faigamalo ua tu nei, ia o le uiga o le faamatalaga, ia afifio mai ma tala mai aao. O lena ua uma ona avatu i luga o upega tafailagi tau o tatou pepa pei ona i ai, tatou laulau pei ona i ai. O lo outou lagolago, e le maua faalua lenei avanoa. E le maua faalua lenei avanoa. O le naunautaiga lena o le Afioga i le Taitaifono ma le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ma le FAST Supporter i nei Aukilani i lo tatou aiga uma i nei, ia afifio mai ma tala mai aao. O lena ua avatu ia, a manaomia, ia aua o lea e faatau le laulau o le matou itumalo. E fai le laulau o le matou le itumalo o Lefaga, ia lea ua i ai le matou laulau. A faapea foi e manao ia itumalo i ni ni laulau o outou lau, ia faafesootai le numera lena ua i luga o tatou ticket na ua uma ona avatu. A o le manaia lena, e lelei lo tatou taape a nuu potopoto. Lelei lo tatou taape a nuu potopoto. lea aso. Ia, faamalulu atu foi Samoa, o le a foi se leo ua le taukamalii, ia e poto lava le tautai, ia e le atoa atu i liu. Ae tatou tala soifua ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Alofagia ia faalaolao peau o le ea, peau o le vasa, ia faataunuu manuia lea faamoemoe. Ou te manatu foi Asiata e le na o le pau lenei o se avanoa e ta te feiloai i luga. Leaga lea pe toe 4 vaiaso, o le faamoemoe e pei ona i ai o le aso 20 o Aokuso. Ia ae lelei lava, se o le taulogologo e tupu ai le faatuatua e pei ona i ai. Ae faafetai foi i lau tofa i le Vaimalae, tusa ai foi ma le avanoa ua ua le tasi ua le lua, ia lo outou avanoa ua tuuina mai pea e faamalamalama ai ia le gata o iugafono ma mea uma i totonu o le mafutaga a le FAST nei Aukilani. O le Malo ua tu, tatou e fusi le fau o Malo, ia ma opogi le faigamalo ua tu. O totonu o le finagalo foi lea o le Atua. Ia o le tala lea, ia manuia tele lenei afiafi, tusa ai foi ma le avanoa ua ou maua. Ia, malo faafetai, faafetai le faautautaga aemaise foi o le fetalaiga a Leulumoega i lenei vaega o le afiafi. Fai lea mo ta i malo. E le toe i ai sau tala e faasilia, aemaise o lea ua maea ona e lalafo faafoe o le savili, ia, a o taotooto a le aupeau le pofalaga o le faafofoga maua a Samoa. Ia, ua uluulu matafolau foi i lenei vaega o le afiafi, leaga e tasi lea o vaega e tatou te sootuli ma o tatou fusifusi ai ma militino, o le alofa. Ioe, o le alofa sasaa o Samoa, leaga o i e iloa ai le titi faitama. E leai lava se isi, ou te iloa foi, e le popole Samoa e le faafofoga mai i tau o laulau. E popole pe maua ni avanoa. Aua o le alu foi o tatou tickets lea ua i ai, faatoa avatu ananafi le faasalalauga, a ua matua alu faasoloatoa le pisi o le... Ia, lea e avatu lava le tatou faalauiloa, omiomi ane numera, pe fa ea numera na e mafai ona avatu, e sootai ai, ia ma talatalanoa ai. Ia o le matou foi tatalo, tele so outou loto. Ia faafetai foi ua alu lou mafaufau i le afuaga o lou suafa. Ioe, vaivai ma le Malo, te iloa, e ese le manaia ma le faataua ia te au. Ioe, leaga na e te silafia e le tau autalaina. Te iloa, na faa, you know, na faataumamate mai lava le faiga o le faamoemoe. Vaivai, tau, ioe, tevateva faapea o le tala a le tusi, ae manumalo. Malo, tele outou loto aua le pale feagai ai, aemaise foi o le saunia atu lena faamoemoe tele. Ia, tau te auai ai, titi ma tele, tau te, ioe, sao ai ia pili. Tatou ia uma i ai ma tatou pala i ai i le faamoemoe. Ia ua ta fia faatalofa foi, faatalofa umi lava, aemaise lou tavaiatuga, o lea e maliu mai ai ma Vaaoao. Ioe. Ia aemaise foi o lau tama o mai oe ia matou i Vaisigano numera tama o Niuava. Niuava. Ioe, lea e malaga mai ai, ia aemaise foi. Sole, o kapau uma o le Alataua. O lou te vaai atu i le line up lea e sau. Ia aemaise foi la ia o le afioga i le Aloalii, ia Fepuleai. Lea foi e malaga mai ai. Ia, ma le Pei toatele. o le ua kala so kai pau nga o le mea e tau fai faafanoanoaga i le malaga. Pei ua mafuli i Savaii le malaga. Ia malilie ia. Ia. Ioe. Leaga o Leaga o le faigamalo ua tua Savaii. Ia malilie maia, malilie maia. Ia ui o lea, ia a ua litea e le Atua faamoemoega uma, ma ua manuia foi le toe taliu o le utu o le nofoaga. Ia Samoa, la mao atu le faigamalologa, a foi mai, tatou kolosi i Samoa, tatou update mai le tofa vaai na folasa. Ia, soifua ma ia manuia. O le tautua ma le auaunaga o le Maota Samoa Service Station nei Tuanaimato. Matou te utuina lau sa ma le tele o nisi matuauaunaga eseese. Ae le gata foi lea, matou te siakiina foi lau taavale. Matou te sapalaia foi suauu mo lau taavale. Afai foi o vaivai pau o lau sa, aua la te popole. Matou te sapalaia foi ea mo lau taavale. Mo lou nofo silafia, muamua, tape lau taavale pe a utu. Lua, tape lau telefoni i le taimi e utuina ai lau taavale. Manatua foi, e matuai faasāina le taumafa tapaa i nofoaga faapenei. Ua i ai foi auaunaga i luga o le Pacific 40 e faatauina ai le Talofa Voucher. Maota Samoa, o le Maota mo Samoa uma. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai, we'll see you again and God bless. Ia, ou te fiafia ou te faatalofa atu i le paia ma le faafofoga aemaise le maimoa le tatou atunuu. Ia, i lenei foi vaega o le aso, ia, e pei ona i ai foi ia tatou lipoti masani faapitoa mai lo tatou tofi i Samoa nei. Ae pei ona silasila mai lo tatou atunuu, ia, o lo o auina atu le tatou lipoti lenei, ia, i le nofoaga lenei i Malaefatu, ia, o le nofoaga lenei, ia, lea e i ai foi nisi o fanua faasao a le tatou Malo, ia, aemaise foi o tulaga e pei ona masani ai i tafaoga ma evaevaga i le mamalu o le tatou atunuu. E puaina atu le tatou lipoti lenei, ia, o lena e maimoa mai le tulaga o le malosi o le tuaoloa, po o le savili nei i le vaega, ia, o le taulaga i nei i Mulinuu, o lo o i ai lenei fanua faasao, ia, a le tatou atunuu. Ia, ae tatou tomua atu ia i le tulaga e pei ona i ai tatou tala o le tau, ia, o uiga masani o le tau, ia, o lo o lipotia e le Ofisa o le Vaai Tau i Mulinuu, ia, aemaise, ia, o le tulaga o fesuisuiai o le taimi ua la o le taimi foi ua timu, aemaise foi o le siisii o le suatai, la e faamauina e 2.5 mita le maualuluga, ia, o galu, ia, lona uiga, o lo o i ai fautuaga, ia, mo gataifale o le tatou atunuu. Ae tatou tomua atu i nai tala mai lo tatou atunuu i Samoa nei, o lea ua i ai le faailoga fesili, ia, i le taimi lenei, ia, pe o le a se tulaga o le a silasila i ai le tatou faigamalo, a o se faaiuga foi a le Kapeneta i le tofiga o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. Mo le silafia, o le tofiga lenei e tai 5 tausaga o le nofoaiga. Ma o le o le Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua, o ia lena o lo o tulai mai i le taimi lenei avea ma Ao o le Malo Tutoatasi o Samoa. O le vaiaso ua tuanai lea na maea ai ia le 5 tausaga ia o le nofoaiga. Ia, mo le silafia, o le Afioga ia Tuimalealiifano ua savalia nei i le 2 ia paeaiga po o nofoaiga tai 5 tausaga, o lona uiga ua 10 tausaga o lana paeaiga. Ma o lea la, ia, ua amata ai foi ona fesiligia lena tulaga, peitai, na maua tala o lea sa i ai se feiloaiga a le Kapeneta, ia, e faatalanoaina ai, ia, lea foi tofiga. Ma atonu foi o se taimi, ia, po o lenei vaiaso po o se taimi foi o i luma, o le a faalauiloa ai, ia, se faaiuga ua autasi ai le Kapeneta, ia, mo le tofiga lenei o le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o le tatou atunuu o Samoa. O nisi o tatou tala, ua foai ia se tasi o faalapotopotoga, le faalapotopotoga nei o le Pacer Plus, ia, i le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, lea ua faamatuuina atu ai le latou fesoasoani. Ia, o tulaga foi ia o mea o bins, ia, po o mea o ato foi ie, ia, e mafai ona tuu i ai mea o fua o faatoaga ma tulaga o tou fualaauaina. Ia, pe a maea ona selesele mai, ia, i faatoaga a le aufaifaatoaga i totonu o le tatou atunuu. Ia, e sili ma le 60 ia tatou ato lenei, ia ua mafai ona faameaalofa e le faalapotopotoga lenei o le Pacer Plus. O lona faamoemoega ina ia mafai ona malupuipuia ma lelei ia tulaga o fualaauaina, ia ma tulaga foi o fua o faaeleeleaga. E i ai le faamoemoe e tuuina atu i atunuu i fafo. Aua lava ia le fofoga taumafa. O lea foi sa faafetaia ia le Matagaluega ia o Faatoaga ma Faiga Faiva, ia lea foi fesoasoani tele, ia lea foi faalapotopotoga le Pacer Plus. Mo le silafia, o le Pacer Plus, tasi lea o faalapotopotoga o lo o faapena foi ona tumatie ana taumafaiga ia i tulaga o le soosootauau lea a le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva i lo tatou atunuu, ma nisi foi latou o lo o faatinoina ia nei foi atinae e pei o i latou le ulafu manu, ia o faiva alofilima o togalauaina, ia tinā ma tamaitai. Lea foi la e i ai le latou faapaaga ia fai faatasi ma le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva i totonu o lo tatou atunuu. I le Matagaluega lava o Faatoaga ma Faiga Faiva, ua ae se manatu, ia, ma ua i ai foi se faamoemoe e toe faatuina se fale aisa i totonu o le itumalo Palauli numera 1 i le motu tele i Salafai, i le afioaga o Salailua. Mo le silafia, ia, sa i ai le fale aisa lenei, ia, i le afioaga o Salailua i le motu tele i Salafai. O le faamoemoe o lea fale aisa sa faapena ona fausia ai ma fai ai mea o poloka aisa, ia e mafai ona tuuina atu i alia fagota po o vaa fagota, ia mo le teuina o i'a, ia pe a maua mai ia i faigafaiva i le gataifale. I le uluai seleselega po o le faaaliga tele a lau faifaatoaga i le motu tele i Salafai i le itumalo ia faapalota o Palauli numera 1, na folafola ai e le Afioga i le alii Minisita o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, le Susuga i le Laauli a le Malietoa Polataivao Fosi Schmidt. Ia, le faamoemoe lenei a le Malo ina ia mafai ona toe fausia lenei fale aisa i totonu o le itumalo Palauli numera 1. E le toe na ma le laina ma e le toe tau faailo foi le silafia o le tatou atunuu. Sasi lenei o itumalo, ia e faapena ona tumatie i le tulaga tau gataifale. Ia pei ona i ai le itumalo o Palauli numera 1. E foi ona silafia le atunuu, o le itumalo foi lea e i ai le afioaga o Satuiatua Salailua, e tele ina ae ai ia le i'a, ia lea e tele ina ae i tausaga taitasi, le i'a lea ua faaigoaina o le Atule. Ma o le faamoemoe maualuga lena o le Matagaluega e pei ona saunoa i ai ia le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ina ia atinae e le gata ia o tuamaota ma tualaoa, ia a o gataifale foi o lo o tua i ai lo tatou atunuu aua le fofoga taumafa ia mai i'a mai le sami maise o figota. Lea foi e taumafai ai le Matagaluega i faasao e pei ona i ai foi le latou fesoasoani na faamatuu atu i le i le itumalo ia i faisua e 200 ina ia mafai ona faafailele ma faasao ia aua lava ia atinae o le gataifale i le atunuu aemaise o le itumalo Palauli numera 1. O nai tala na o lenei aso lua, ia lau tofa Asiata, ua mafai ona tuufaatia aua le maimoaga aemaise foi le nofo silafia ma le nofo ilo o Samoa i mea o lo o tutupu i lo tatou tofi i Samoa nei. Ae manuia tele ia faamoemoe aemaise foi o fuafuaga ma lavasiga o lenei aso. Faasoifua ia. Talofa! Talofa, my friend. How's everything in Samoa? I hear beautiful is back. Back and more beautiful than ever, brother. People are social distancing though, yeah? Oh, yes. We're pretty good at that. And is everything open, like restaurants? Oh, yes. Wide open. Do you know if the hotels are booked out? Well, it looks like there's a few rooms left. That's good. So what you been up to, my bro? You know, the usual Samoa stuff. Ah, uso. I can't wait to get back to see the aiga. You gotta get back here, brother. I know.